Wel, dyma ni, derwenfa, y bala. Be ti'n feddwl? Mae'r cyntedd yn wych, dyri. Dwi wrth y modd, a dwi'n siŵr bod o'n dipyn o'r rhyddhad pan ti'n prynu tŷ neu ti'n mynd i weld tŷ, a bod yna lawr gwreiddiol mor dda. A dwi wrth y modd o'r gola yna. Mae jyst yn codi urddas y cyntedd, dyri. Ydy, mae'n ffitio mewn yn berffaith i fe, gyda'r hen nodweddion, ti'n bod yr hen bennau Fictorianaidd yna. O'n i'n disgwyl lolfa ar y llawr gyntaf, ond mae'n gwneud synnwyr perffaith yma, dyri. Wel, pan nathon ni brynu'r tŷ stafell wely oedd y prif stafell wely, ond oedden ni'n gweld i'n wast bron cael ei yn stafell wely, achos mon ni fysa'n rhannu hi, felly ni'n meddwl, reit, nhw'n ni roi rhyw fath o statws i'r stafell, achos bod yna dwy ffenast fawr hyfryd, golygfa, a dyn mae di gweithio'n iawn fel fatha'r parlwr gorau, felly, ie. Yeah. Mae'r gadar yn y gornol yn ddiddorol. Anrheg penblwydd gan yr rhieni yn 11 oed oedd hwnna. A o mam yn gwybod nad i yn caru'r linell gan Saunders Lewis, amynedd yw amod llwyddo. Ac mae o'n rhywbeth dwi ddeud yn hun. Amal i dro, os nad yn ddyddiol, amynedd yw amod llwyddo. Come on, dal i fynd. Yn enwedig yn y gyrfa dwi, yn deud un dwi wrth y modd efo'r gadar, mae hi'n hyfryd, ynddi? Neis iawn. Oedd be o'n i eisiau deimlo yn bob stafell yn bwysig. Lawr grisia, o'n i eisiau fod o fatha, pob dod at ei gilydd, cwcio, cael ciniawa, swpera, teulu at ei gilydd. Fama, y stafell yma, o'n i jyst yn meddwl, gwyn coch, tanllwyth o dan, a cyfres dyledu dda. Pa bryd dwi'n dod? Ella dwi'n gadael. Ti eisiau dod am holidays? Please, gai.